Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Vicky Tenwardianto dengan NIM 205252105. Di sini saya akan mempresentasikan membuat video tugas modul 4. Kita udah buat di HTML-nya, proses roughing-nya langsung di simulate control bar. Kita play langsung. Setelah selesai kita dapat G-code-nya. Kita save. Masuk di sini G-code. Nah, ini udah. Kita close saja. Udah. Setelah itu kita langsung ini ganti nama filenya dulu. Kita save di sini. Udah diganti filenya. Kita buka efisiensinya. Terbuka. Nah, di sini kita langsung coba jalanin. Ini klik sekali, lalu klik ini. Lalu kita ke workpiece claim, kita pilih bebas. Setelah itu ini stock size-nya kita pilih yang stainless steel. Workpiece. Udah workpiece-nya selesai, kita ke tool manajemen, kita tambah dulu toolnya. Kita pakai yang flat. Ini kita panjang 100, fitnya 17. Oke, ini add untuk tool station 1 masuknya, langsung klik ke mount tool. Nah, udah ini terpasang. Jika udah terpasang toolnya, kita langsung turunin jetnya. Caranya Z. Udah nabrak. Jetnya udah mentok, nol. Post Z origin. Ya udah, lalu tinggal Y-nya. Nah, untuk X-nya dulu aja. X-nya berarti kita ini Z-nya angkat dulu. Untuk X-nya berarti kita kita geser di sini. Z-nya turunin lagi. Langsung nabrak ya. Udah, ini aja tinggal digeser. Nah, ini X-nya udah, kita klik X origin. Tinggal Y-nya.
Nah, untuk Y-nya kita pakai review. Y-nya berarti kita bergeser. Untuk Y berarti kita geser bendanya ke belakang, jadi ya pindah ke front view. X-nya kita tabrakin ya. Tabrakin. Y-nya udah, kita klik Y, origin. Dah. Ini udah. Kalau udah X, Y, Z, kita ini klik ini dulu. Kita jauhin dulu ini. Z, Y. Nah, dan ini di sini. Di sini ya. Dan kelihatan kan? Kita sekarang ke offset setting. Di offset setting, kita nah yang ini itu diubah sesuai di sini. Ini 450. Jadi kurang 50. Jadi min 400.988. Yang ini 251, jadi min 201.5. Yang ini 195 benar. Nah, kita lihat nggak kerjanya udah benar ya, sesuai di atasnya. Udah, langsung kita ini kalau udah selesai, kita langsung ke program yang tadi kita buat. Nyalain dulu, bir, masukin O 9014 selanjutnya karena kita milih enter, lalu kita open di sini file yang tadi. Ini kita ganti ke txt. This one shot. Nah ini dia G-code modul 4. Jika udah langsung dijalankan aja. Ini klik ini, lalu klik ini. Nah, harusnya jalan ya. Nah, kelihatan titiknya pas di sini. Dan tampilannya pas. Ini untuk mempersingkat waktu. Suaranya kita pause.